Bonjour, j'ai le privilège d'être le porte-parole de la Tablée des chefs, un organisme à but non lucratif qui donne des cours de cuisine à des jeunes partout à travers le Québec. Et là, on a eu une bonne idée, ramener le bon vieux souper spaghetti. On a besoin de vous. Invitez famille et amis en organisant votre souper. Allez visiter souperspaghetti.com. Mais justement, Ricardo, moi j'ai décidé de faire mon souper spaghetti chez toi. J'espère que ça te dérange pas trop. Ça me fait plaisir, ça, Roxane. Faut que tout le monde organise son souper spaghetti. Pas tout le monde chez moi.